La Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye Yesu Khristu mukhale nafe. Tsopano pamene dzuwa latsiriza ulendo wake, lolani chiyembekezo kuti chisaphimbike ndi mdima, koma chikhulupiriro cha mdima chikhale monga kuwala. Ambuye Yesu Khristu tipatseni ife mtendere wanu, ndipo pamene mayesero a dziko lapansi adzasiya, tipatseni chaulere chakuwala kwa mmawa, kuwala kwa ulemerero kwa nkhope yanu, wamoyo pa nthawi zosatha, woyera, kuwala patatu, wanu ndi ufumu, mphamvu ndi ulemerero, ulemu wonse wa pa nthawi zosatha, ndi wanu Utatu Woyera wopereka moyo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Maso athu akuyang'ana kwa inu Ambuye, tikuyembekeza chithandizo chawo chachisoni. Ndikukweza maso anga kwa inu, inu amene mumakhala pa mpando wachifumu kumwamba, monga momwe anyamata amayang'anira kudzanja la bwana wawo, monga momwe adzakazi amayang'anira kudzanja la dona wawo, ndi momwemonso timayang'anira ife kwa chauta Mulungu wathu mpaka atatichitira chifundo. Mutichitire chifundo inu chauta, mutichitire chifundo, popeza adani athu atinyoza kopitirira malire. Pa nthawi yayitali anthu olemera akhala akutinyodola, anthu onyada akhala akutinyoza. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Maso athu akuyang'ana kwa Ambuye, tikuyembekeza chithandizo chawo chachisoni. Chilimbi 2. Chithandizo chathu chimachokera kwa chauta amene adalenga dziko lakumwamba ndi lapansi. Chauta akadapanda kukhala pambali yathu Israeli, anene choncho tsopano. Chauta akadapanda kukhala pambali pathu, pamene anthu adatiukira, bwenzi atatimeza moyo, muja mkwiyo wawo udatiyakira, bwenzi chigumula chitatisesa, madzi a mkokomo atatikokolola, bwenzi madzi amphamvu atatimiza. Atamandike chauta amene sadatipereke kwa anthu kuti atiwononge. Tawonjoka ngati mbalame msampha wa osaka, msampha wachoka, ndipo ife tapulumuka. Chithandizo chathu chimachokera kwa chauta amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi. Mulungu ateteze anthu ake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chithandizo chathu chimachokera kwa chauta amene adalenga dziko lakumwamba ndi lapansi. Chilimbi 3. Mulungu adatisankhula mwa mwana wake kuti tikhale ana ake owapeza. Tiyamike Mulungu Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Mwa Khristu iye adatipatsa madalitso onse auzimu kumwamba. Mulungu asanalenge dziko lapansi adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale woyera mtima ndi opanda cholakwa pamaso pake. Chifukwa chotikonda adakonzeratu kuti mwa Yesu Khristu atilandire ngati ana ake. Adachita zimenezi chifukwa adafuna kutero. Mwakukoma mtima kwake adafuna kuti tizitamanda ulemu wake, chifukwa adatikomera mtima kopambana pakutipatsa mwana wake wokondeka ngati mphatso yaulere. Ndi imfa ya mwana wakeyo Mulungu adatipulumutsa, adatikhululukira machimo athu, zazikuludi mphatso zaulere zimene Mulungu adatipatsa mochuluka. Mwaluntha ndi nzeru adatiwululira cholinga chake chimene kale chinali chobisika. Zimene adati achite mwakukoma mtima kwake ndi zomwe iye mwini adakonzeratu kale. Chimene Mulungu adalongosola kuti achite itakwana nthawi, nchakuti asonkhanitse pamodzi mwa Khristu zinthu zonse zakumwamba ndi zapansi pano. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu adatisankhula
mwa mwana wake kuti tikhale ana ake owapeza. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera m'buku la Yakobe 4:11 mpaka na 12. Abale, musamasinjirirana. Wosinjirira m'bale wake kapena kumuweruza akusinjirira ndi kuweruza malamulo a Mulungu. Koma ukaweruza malamulo a Mulungu ndiye kuti sukuchita zimene malamulo akunena, ukudziyesa woweruza. Mulungu yekha ndiye wopanga malamulo, ndiponso woweruza, ndiponso wotha kupulumutsa ndi kuwononga. Nanga iwe ndiwe yani kuti uziweruza anzako? Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Mbuye, inu nokha mungandiyeretse ku machimo anga popeza ndakuchimwirani. Ambuye, inu nokha mungandiyeretse ku machimo anga popeza ndakuchimwirani. Ndikunenanso kachiwiri, Ambuye mundichitire chisoni popeza ndakuchimwirani. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ambuye, inu nokha mungandiyeretse ku machimo anga popeza ndakuchimwirani. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Mtima wanga ukutamanda Ambuye chifukwa adayang'ana ndi chifundo mzakazi wake wochepachepa. Mtima wanga ukutamanda Ambuye ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu ndipo dzina lake ndi loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake a Israeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mtima wanga ukutamanda Ambuye chifukwa adayang'ana ndi chifundo mzakazi wake wochepachepa. Mapemphero. Khristu akufuna kutsogolera mtundu wa anthu onse ku chipulumutso. Tiyeni timupemphe ndi mtima wathu wonse. Ambuye mutikokere tonsefe kwa inu. Ambuye, kudzera m'magazi anu a mtengo wapatali mudatiwombola ku ukapolo wa tchimo. Tipatseni ufulu wa ana a Mulungu. Ambuye mutikokere tonse kwa inu. Perekani chaulere chanu kwa episkopi wathu, Episkopi Tambala ndi aepiskopi ena onse, kuti athe kupereka masakramenti anu ndi chimwemwe chachikulu. Ambuye mutikokere tonse kwa inu. Lolani kuti onse amene akufuna choona athe kuchipeza, ndipo atachipeza athe kuchilakalaka koposa. Ambuye mutikokere tonse kwa inu. Mukhale nafe ndi kutonthoza akazi amasiye, ana amasiye ndi ena onse osiyidwa. Ambuye athe kumva kuti mwawafungatira, akhale pafupi nanu. Ambuye mutikokere tonse kwa inu. Landirani mu ufumu wanu wakumwamba abale ndi alongo athu amene adatisiya, kumene pamodzi ndi Atate ndi Mzimu Woyera inu mudzakhala nawo mpaka namuyaya. Ambuye mutikokere tonse kwa inu. Ambuye mutikokere tonse kwa inu pamene tikupemphera kuti Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Pemphero. Mulungu Atate athu, pakutha pa tsiku la lero tifika kwa inu amene muli kuwala kwathu kwa nthawi zonse. Tumizani kuwala kwanu pa ife pamene tikulowa mu mdima wa tsiku la leroli, ndipo tikupemphani mutikhululukire machimo ndi zolephera zathu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse,
atiteteze ife kuzoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate, la Mwana, la Mzimu Woyera. Amen.